Horas mari kita saluhutna hurian itu hatta nauk sahat di bagas joron itu hatta apalagi tikion dohot na mangihuton live streaming
sian inganan nabi adorak sobongot hita marsaur dohot debata nilehom mati kisah ngopas martang yang nahohom mahita di inganat tabi. Amin. Tapuji Tuhan ta marede mahita. hite guar ni debata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni tot di perbadian atu mapalangit dohot tanoon amin. Marsuara ulop-ulop mahamu pabuahon patubigehon hatai pasar hamumai ro di ujung ni tanoon dok hamuma nunga di balua Jehovah na posona si Jakob marolop-olop tu debata maho ale sandok tanoon edehon hamuma hamuliaon di goarna marmulia mabahen hamu puji-pujianna. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan holan alani asini roham sabingdo ubahin na tarbahen hami marpungu di julum marsadani roha martangiak tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam
Molo adong dua manak tolu halak marpungu marhite-hite goarmu. Lehonom mudona pinangidona sida. Ali Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangidion nami, lehon mana tahu hanguluan nami, lehon ma dihami saliling dihasianganon parbinotoan dihasit tongami, dohot dihanguluan saliling lilingna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata ima patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon dang jadi dohono guar ni debata yang gosoture dalanna. Ai hona uhumna dosugot akka namar sineang di guarna. Dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohat tade bata. Jala ikon holong rohat tadi ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, laho mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Amen.
Tatopoti madosatta nagodangi dia dopan di debata, tapa uduk be marohatta martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopa nasana adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akkana hula hami marhite-hite sian pangalosion nami di batikmu. Ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Naksarisian pakatayon nami na soture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo honauhum hami ala ni dosa nami i. Alai na tarsosol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami ali debata nami. Pardinggan bahasa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di perbadia tu roha nami be. Asa terbahen hami mangului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe saat hami Tuhan nguluan nasora suda. Nabi narbagabagam dia kana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi kima baga-baga ni di bata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Songonod dohatan Tuhan Jehovah. Nunga diarsaki hoa marhite si anak kadosam. Jala nunga dilojai hoa marhite si anak kahajahatonmu. Ahu tutu. Ahu sadiri manalese yakka pangalausim ala ni hadiriokku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Turpuk epistel di minggu sadarion imana tersurat di Jeremia bidu 30 mamuka mesian ayat sada sahat rodi ayat sia tajahama margati soring dungi Roma hatani Jehovah tu si Jeremia padua halihon dinatar hurung dope ibana dibilut hurungani ninnado. Jauh-jauh mahotu ahu asahu alusiho asahu pabotohot tuho hata akkana bolon dohot nasokal
akkana sobinotomi. Adok pejorma masuk tu bagasan lahomar musuh dopak halak kastim asakuhan akai dohot bakkeni jolma akan aku bunuh di bagasan muruku dohot di bagasan rimasu ala naung padao buhiku sian hutaon binahin ni saluhut hajahaton nasida. Jala ahu manugihon mulak akan terbuang isia Juda dohot akan terbuang isian Israel jala ahu pahothon nasida suang songon dimulana. Rapita di ayat nomor pudi jalaikon gabe barita silastiroha wa kurai bahen puji-pujian dohot bahen namuliaon maradompo saluhut bangsa parbeku di tanoon akan au bege saluhut nadenggan nahu bahen itu nasida jadi tersongkot jala kaitir nasida mi saluhut nadenggan dohot mida saluhut utaon nahu baini tu nasida ido sahatna mertua do akan atu mangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak maha porsiau tai songon nahina tidak kon idong atas saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama parkubu nasohatu dosa natu mempalangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi sato di parbadia andorak suabuha ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman di silatus na mati terpazal do ibana di hau narsila na tuat tu banu atoru di tanom na mulak manguru di ari batu na manaik tu surgo lahu tu siam de bata Jehova na manaik parbugo na suatu usai di sima ibana pai mamulak surgo tu tanom mangu mihalak na manguru dohok na mati
mate. Au porsia ditot di parbadia, jala adok sadahuria nabadia. Huria atau panera Kristen akana badia. Do biasa sani dosa. Do biasa inamando. Mula mangulu sokot daging nyala mate. Do hoti hamuluan nasora sudah. Amin. Tabege matikting di huriata. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 22 Mei 2022. Perjulu, Goar dohot topik minggu, Goar ni minggu sadarion, ima minggu rogate, topik minggu, Makabur juhot tangyang, paduahon, tikting perbagason, tik-tik paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagas sarepeon, Isak Medrik Hutapea, anak Niamata, Alfonso Sultan Paruhum Hutapea Nahinan, Tubuni Inata, Esther Boru Sitohang, Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Penas, Dohot Orwanna, Mayang Anjar Rizki Boru Sitohang, Boru Niamata, Suryatmo Tubuni Inata, Sri Hartuti, Ruas ni HKBP Resort Jatiwaringin, Pamasumasuon Sabtu tanggal 20 Mei 2022 di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, pukul 08.00 WIB. Tikting Perjulu, Naing Majalo Pasu-Pasu Perdongat Sarepeon, James M. Pakpahan, anak Niamata, Batuan Pakpahan, Tubuni Inata, Sontiara Bur Siregar, Ruas ni HKBP, Resort Pasar Rebo, Distrik Walu, DKI Jakarta, Dohot Orwanna, Kristin Boru Dolok Saribu, Boru Niamata, S. Dolok Saribu Nahinan, Tubuni Inata, Situa Parulian Magdalena Boru Manulang, Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sektor Gang 45. Pamasumasuon Sabtu tanggal 10 Juni 2022 di Gereja HKBP Resort Pasar Rebo. Di paso-paso Tuhan tamana naing mamuka perdongas sarepeoni. Patuluhon, dadana nasorang, Kamis tanggal 12 Mei 2022 di basa-basau Tuhata sada dadana boru di keluarga Winston Silalahi, inangi Epa Natalia Boru Sinaga, Sektor Perserahan, hipasdo dadanaki suaksongoni nang natorasna. Paupaton, Ruas Nataba, Minggu tanggal 22 Mei 2022 di Jalo do Gabe Ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Ranto Melki Manuro, inangi Lisda Nuraini Islani Simatupang, daftar ulang, alamat Jalan Pancawarga Tolu, Gang 36 RT 004, RW 004, nomor 10 Sada, Sektor Penas, Palimahun, Pangujakon ni Pendeta Mei M. Siahan STH MPDK, Sadarion Minggu tanggal 22 Mei 2022, Pendeta Mei Marulak Siahan STH MPDK, di Paujak Gabe Pendeta Resort di HKBP Resort Kayu Putih Distrik Walu DKI Jakarta, di ibadah pukul 00.00 WIB. Borhak dosian HKBP Sutoyo Maddohoti Pangujakoni, Pendeta Resort HKBP Sutoyo, Pendeta S. Tugator SMTH, Punguan Perempuan Dohot Punguan Ama HKBP Sutoyo, Paunopon, Parningotan Ari Hana Naik ni Tuhan Yesus, Kamis tanggal 26 Mei 2022, Patupaon ni Huriatta do ibadah pesta Parningotan Ari Hana Naik ni Tuhan Yesus, ibadah Songena Somal, masuk pukul 06.00, pukul 08.30, pukul 11.00, pukul 15.00,
dohot pukul 11.00. Papituhon, pertangyangan sektor Cibubur, Jumat tanggal 27 Mei 2022, sektor Cibubur, Patupahon pertangyangan sektor dohot, tema, cinta kasih yang sempurna. Nama kasuhutot pertanggangani, keluarga L. Purba Borusinaga, masuk pukul 20.00 WIB. Zoom meeting ID dohot, password diinformasikan marhite WA Group. Pawaluhon, kebaktian bulanan NHKBP, Sabtu tanggal 28 Mei 2022, NHKBP Sutoyo, naik Patupahon ibadah bulanan maringanan di lantai 2, Serbaguna, masuk pukul 10.30 WIB. Pinangido tusude NHKBP Sutoyo, asa romba dohoti ibadah bulanani. Pasiahon, pemeriksaan gula darah. Minggu tanggal 20 Mei 2022, Patupahon Nihuriatta do marhite seksi kesehatan pemeriksaan gula darah, tensi dohot pembagian vitamin. Turuas nanaing madohoti pemeriksaan gula darah, tensi dohot pembagian vitamin I, asa puasa 10 jam andorak so di patupa pemeriksaan. Pasapuluhon, Padidion Nabadia, Minggu tanggal 5 Juni 2022, Patupahon Nihuriatta do Padidion Nabadia, ibadah pukul 08.30 WIB. Turuas nanaing mabuan danaki, tu Padidion asaro marguru Jumat tanggal 3 Juni 2022, pukul 10.00 WIB. Laos dibuang mabuk ruas. Surat pengantar siasitua sektor. Ruas di sektor perserahan langsung tu sekretariat gereja. Pasapulu sadahon, pilihan tujolo nilanggatan. Sadarion Minggu tanggal 22 Mei 2022, di sude ibadah papungu pilihan tujolo nilanggatan dohita marhite amplop hapor luat tu diakoni sosial HKBP Sutoyo. Minggu tanggal 20 Mei 2022, di sude ibadah papungu pilihan tujolo nilanggata dohita hapor luat tu pengembangan masyarakat HKBP. Minggu tanggal 5 Juni 2022, di sude ibadah papungu pilihan tujolo nilanggata dohita marhite amplop persembahan syukur bulanan. Las marohatta pasahaton peliadi. Pasapulu duahon, berita habok ni roha. Nunga jumolo marujung ngolu, perningotan 5 juta, Senin tanggal 10 Mei 2022, tutu umur ondop 4 tahun sektor penas. Dipargogoi tuhata masude keluarga na ditinggalhon. Pasapulu toluhon, sumbangan. Dijalau do sumbangan sian NN sektor SMA SMA, bunga altar tu Minggu 22 Mei 2022. Hamalateon siala hipas sude keluarga. Di pasu-pasu tuhat tambah napas hatos sumbangani. Laho pasikopot tiktingon, boy mata jaha di tikting cetak. Songoni masaha ni tikting di Minggu sadarion. Maret de mahita laos tapasaha mapiliatta sadaa dohot sadabi. Oh
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti akate-ate, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas marita. Berita nauli dihita di minggu rogate sadarion, ditotuhod do sian buku ni Apostol Jakobus imana di bidu 5 mamuka sian ayat 10 may sahat ro di ayat 10 alu hujama dihita molo adong di tonga-tonga muna nama naon na porsuhuk martangiang maibana molo adong namarlas ni roha marid de maibana molo adong namarsahit di hamu di juma akka situa ni huriai asa ditangyak ko ni bana di dapol maibana dohot miyak marhite-hite gowarni Tuhani dungi panguluan ni tangiang hapor seaonima namarsahiti jala paheheon ni Tuhani maibana sesama nang dosana mulutungadong diulahon atong masih topotado sa mahamu dohot masih tangiangan asa malum hamu na margugos itu tudo tangiang ni partigor molo dihaburcuhon jol madosi Elia sabakko dohot tita guguru iba na martangiang unang joloro udan jala dang ro udan ditanoi 3 tahun ono bulan leling dungi diulahi mamartangiang jala dilehol langiti ma udan dungi di patubuhot tanoima parbuena hido sahana akadongan ala laborado parukilo diadopi akaruas ni huriana di Jerusalem di partikian ni Jakobuson ima akka parukilos si taonon namar haroroan sian agama Yahudi kuno gabemiruk do sian tonga-tonga ni ruas ni uriai borhat to akaluat nasing to desa nawalu marserak manasida nasida ma naginoaran na ruas na di parserahan manang somal sipata dipakai istilah ruas diaspora HP di luar perserahan ipe tongdo nasida mengadupi kebencian ragam niki tidak adilan akka tekanan-tekanan sian masyarakat umum na mayoritas jala didukung panggonggomi musai. Jadi law mangurupi ruas ni huriana di parsarahani mengadupi akan namasai dohot kaparukilon nasing nahona tu nasida dohot mangaleho poda taringot tu parangan ni ngulu ni halak Kristen natikos ditongos Apostol Jakobus masura na tu nasida mulut aja sudiak kadongani sini surat ni Apostol Jakobuson boy ma dohonon iranung nga disi sude namar perdomuan tungolu hapor seaon isarana boha mengadupi pangujunan boha lau mamakke hamoraon boha lau marsaor asa unang si ide-ida buhi jala hapor seaon naing tarida diulaon jala asarade masih tanya angat dosa masih sesat dosa
manang saling memaafkan nunga isi sude. Boy madohonon ia Apostol Jakobuson hamuak kadongan sahalak penganut teologia praktis. Parteologia praktis na hudok ima sahalak na pataridahon na mangulahon akapoda ajaran ni Tuhan na nani haporsianna marhite ulaw pabahenan. Ala adong dumuse sergam nae teologia intelektual ima halak mangatusi mengakui poda ni ajaran ni Tuhan na nani haporsianna alai dang dipatudu di ulau pabahenan. Jadi hola di intelek nai, hola di pikiran nai. Ya tu si di haporsiai ibo tatakas alai dang tarida di ulau. Iduban na di dokon Apostol Jakobus nama tedo haporsiaon moloso tarida di pabahenan. Di ujung ni surat ni Jakobuson hamulyak kadongan di bidu 5 di sasohon iba nama taringot tungolu partanyangon. Hima turpukta sadarion dohot taringot tu na marlas niroha. Dungimu saya ditaringot ima asa masih topota dosa saling memaafkan. Di dok Apostol Jakobus di ayat 10 na margogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Gogo ni tangiang ni partigor na ni dok ni Apostol Jakobuson na dihaporsyaibana takas sian ngulu ni Jesus Kristus. Takas do taboto hamulak kadongan mulunay patupak kaulawon habalgaw Tuhan Jesus sa ijulo martangi ang dayban. Tikilaw mga dopi si taon o bulot Tuhan Jesus diuhum disiksa dipersilakon julo martangi ang daybana. Ima na biasa tadok tuluhali ba na di Getsemane martangi ang ala ni tangyang naido ubay margogo Jesus mangadopi si taunan nai ay luar biasa do parukilok katihay di taon alay boy ala ni gogo ni tangyang na jala na luar biasa muse dihaw silang nai martangyang doybana isini tangyang ni Tuhan Jesus di silang nai natama upikir ikon tirota ima me maafkan. Ay didok ibana, Bapa maafkanlah mereka. Sahalak Kristen yang benar harus mau dan mampu memaafkan. Di peroho nak kasisian ni Tuhan Yesus doi pertanyaan ni guru nai alani di pangidu nasida matu Tuhan Yesus guru wajari mahami martang yang bain dungi dia jari Yesus manasida martang yang ra ganu ari minggu do tahatahon tangiang na pinudahon ni Tuhan Yesusi ima nasomal diguari tangiang ali amanami. Di pudai do di dok Tuhan Yesus molo martangnya kamu iko fokus konsentrasi. Jadi benar dicontohkan lahu tu bilit. Asa buido fokus. Jadi dang tama raus martangiang. Saudara hagaliot tasudi naso begitu konsentrasi naso begitu fokus kita molo martangiang. Dan tama raus
Jaladang tamajud pang ditangiang napatari dahon habal gaon ni diri. Songon nahya diulahop parise. Taboto dora contoh na binani Tuhan Yesus na martangiang di bagas coroi parise. Didok mauliate di Tuhan ada dang dosa di beko do si calobewan ay hupar 10 do na huomo hula do patik hulian do persembahan. Dang tama songoni. Hiado adong sahalak ruas di uria patu begehon kiadanna ada baru pidda ruas sotu sadahuta jadi diberingi mana si songon na hurang respect akadongan nasahutai jadi tikina yang lau mangaratto ya nakonna diudangi mana madonga sahutana donga sahuriana asa mabay pertanyangan di jabuna dungi ibana mamuse mabay tangyang siap perjabu didok mana ma songonon Tuhan nenglau ya nakukum mangarato tu Jakarta parjulu tu jabu ni tulang na koloneli alay mo latong ditorus soni mana tu hasya jabu ni laiku koloneli tu Kalimantan tu jabu ni Bapak Udana Kepala Kejaksani Ramoti mulatung topus mo sa ibana Tuhan siya jabu na di Kalimantani muse apa tu jabu ni ibotokku komadakkodin na di Surabaya tung Ramoti jadi sudi na mabigi bah yak kanabiting do api tutur ni bayo lasuguari may tangyang pabir-biarhon amok kadongan diturpuk tamu saya di Tuhan Yesus dia saplopa mulu adong namar sahid dihamu di joma akka situa ni huriai asa ditangyak ko ni bana didapol may bana doho miyak marhite-hite goar ni Tuhani marhitei botot tamahamu aliak kadongan na margugudo tangiang ni partigor pamalung sahit. Metodioma na pinataridahon ni diba ka dongatan ng mga rajumi diri halak partigor martanyangi pamalung ragam ni sahit doho padohan atas nama Yesus Kristus sembuhlah. Di pamerhodol dia ke televisi dungi adong mamuse na mabagi-bagi minyak urapan dakku boto manang na iboto hamu doray dia ketik-ketik kinasal puye jala laos di dok mamuse yang gudi uria KBP tang Jepang penyembuhan camot tidak miduk dugabus di sini alana kudang doi ulaw na siday na direkayasa ya hudohoti pertanyaan penyembuhan masal nina saya adong mak berduyun-duyun ro tanah lapangan adong naibut di kursi roda dungi ijama bema di dia sahih na ina ang nama jama dorana ang macam sido dulung na jai dorong ma nomor satu tujulu Roma situ ano manang padita no atas nama Tuhan Yesus sembuhlah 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 terjongjong ma nomor sahih na di kursi rodai ay nasehat tiado na pura-pura dotong dia saya bereng nator luar biasa tang yang ni padita ini jadi sangat doa ciro aku mabigala di dokod dia KBP tang adong buy penyembuhan ala ka nomor dosa do padita na
ala marisak gudang perdita musia tok kala itang marisak. Amok kadungan adong do musa ditaringoti apostol Jakobus ditulpuk sadario musa mulu adong namarlas miroha marid di maibana. Adong do huria luar madok ya huria hakabipi ima huria paridde. Molo di Hata Batak di dok The Singing Church. Ay molo taparrohahon ganuk marminggu hita paling sautik waluid dia teh. Iban na situasi ni COVID todo dang adong musa do piak kakurkur molo tabba musa tulukur 10 sadama. Si memang parid di do hita. Ya do adong ro ngahya hudok kera di huria di soni tamu ni huria KBP ro to kantor pusat ala sangau merkuli-kuli kantor pusat St. Lutheran Church of Australia. Jadi culu marminggu mahami di piara aja. Do tamon ibarengi mana matong. Meride. Jadi lau mahami itu sudah puan naing tuha KBP kolai mana au ditugas son madongani. Jadi turun masuk piara aja lau idela ini ibaring mana itu gereja apa HKBP 200 meter naik dong musuh gereja itu gereja apa gereja GKP tapi dulu dari mana itu dari HKBP kiannya itu jadi GKI lau musuh ibaring mana ini gereja mana HKBP ini HKBP kok dekat-dekatan dua-dua bahasa songoni ay marbedai niku jiguda ngetong iberengi mana ke gerejon jala saya sian HKBP hian atong takkolang gereja paridde hapi gerejamu ini mana baura doh hapi gereja berbeda inna a singing church as well as a quarreling church gereja berbeda tangkula cik rate siete ay memang fakta doi di huriatta luar biasa do bakak ni HKBP merbada jala maor mardumo utung madang masa isu toyo merbada jadi di dok jeunang jolujuk roamo teh ay merni dan masa di nguluni huriatta doau di hahurangatta hahurangaku agaliotta pangulani huria sanangit ta pauli didok dia ya sapulutulu mola dong di tonga-tonga muna namar sahid di jauh makasitua ni huriai asa ditangyakon mola didok kepeson di jauh masitua takkolan nama dok situa tabunam mai situa siagiam mai dah nani rajuman na situ di sini mak padita guru huria bebel frau dia kone sak pangulen ni huria ima ijo mai asai tangyakon jadi diulah hukuria tadi di deba huria sampai adong do dibain tim 2 teh martang yang do perhalado marid dedo huria alai tang malung sahit enawado apa idok ijuma saya tangyakon ijo de situa pedita guru diakones martangyang alai miduk do bada tang masih sesahan gabe hui ngotadong hubige masa di sada huria HKBP
Pulau Jawa de. Dua yang anak permingguan sada gereja, sada permingguan itu toru, mertingkak gereja, sada gereja mesti gijang. Itu. Sada di lantai bawah, sada di lantai atas. Jadi sada minggu, merminggu, hiat do halahon. Halai, tong mai, masa mabada. Gabi sirang ma, sega ma persauran. Ipa jongjong ma satingkak gereja mesti. Jadi sada perdita resok gijang, sada perdita resok itoru. Akar rueson namar dongakian, kapitang masih pakulingan. Lau doi salamat detong, mar minggu nakok, so alai, tang masih sesa, masih sisea. Di sada minggu kebetulan sarupa maide di gereja dua. Di gijang marede songonom medinai. Uha holongi hongoluku na songoni muse itu. Ede parpudi muse. Ede nasir mardame masih jalan ma ini gijak songoni itu. Duk keluar minggu turun padang masih sehat. Ay di do tang masih haholong adalay nakinga yedde hon ku haholongi ho mardami main na. Jadi alani do rahu pikir gabedang diolo itu hani pangiduang gabedang mergogo tangyangi ala holan lip service sabing. Jadi di paingot turpuhok kita saunariak kadongan tikos mataulahun ngulu pertanyangani doh ngulu paridioni ahyado masa songoni di tonga-tonga ni ala Israel martangiang marid pasa pilihan tu di bata alai dang diului di bata pangiduan nasida puasa didok martangiang dunia bangson marid di dunia bangson pasahat pilihan dunia nasida alayang gorohan nasida dulu siana betul di aku mai tang tu di aku pilihan ni takku tangi takku lui tang yang ni tang lomoro aku diede takku bora banang nati koson utung matang apa lamalo mamakka HP do aka laptopi adok kubigi saya dapat dita ni HKBP marperkaru tu pengadilan doh perdita tong holan alai skamutasi ay keluar ho kepala biro mangoro perdita do kepala biro SK na mutasi manang na 2 tahun daripada perdita jadi haborata memang marperkaro mana si dia satu pengadilan bayakok kamu mah perdita do perdita marperkaro satu pengadilan aku dah aku begitu situ marperkaro sama situ ya sah muse tu aka pengacara jadi bohama tangi yang nyon tangi honon ni Tuhani bohama tangi yang si sono boy margogo hidup benar di dokter turpuhon tangi yang na margogo ima tangi yang ni partigo jala mulu Yesus Kristus di bagasa tangyangna di dokdo ali amang say sakak mo ma say pikiran mo ma nasaut unang sakak po alani disungguli turpuhok kita akadongan tabay mga komitmen tinggulut ta pribadi tiada hari tanpa doa
somaldo tabigi hata ora et labora. Labora et ora. Tabaima tang yang tai gabe kunci pembuka manugu nai di aktivitas ta sadari nai. Calalaos tabaima tang yangi gabe gobok penutup ni aktivitas ni hariani bodari nai. Jadi martangiang maride masih maafan. Itu teh? Tuhan ini mah. Jadi molo ijo padi tu dope au marjamita tu son manang na minggu manang na bulan-bulan naro ala nunga si pertangyak kita si paridde kita saling memaafkan kita pasti ia ki duau warna parsaoran warna ni pardonganota gabe lam ibaru dungi tangi honon ni debatama tangyang ta martangyang mahita. Mau lihat Tuhan na paingoton hami songonak ka sisiammu songonak ka anakmu asa tikos pertanyaan nami tuho di bagasan hati gorad dohot hapor seao ati boha lebak raus pertanyaan nami dia ketik kinasalpu marpamuati maroham Sada tujuan nyari tung tuturi mahami ganuk marsada-sada ditongani bagas nami B asa tikos hami martangiang pasahatus sude asa tahim natulus ditonga-tongani ngulu nami di bagasan parminggon nami sadarion ubuak kami maditangiang nami asa pada ommu sahit-sahit rengehi sen sude ruas ni huriamon asa siroham ma masu-masu ngulu siapari dot persaripeon ni sude ruas ni huriamon manopa aka anak buru na pinalumehommi baini gabe ianakkon nabisuk ianakkon na marpattas ni roha siulu yajar natama sian natorasna dohot diaka sita-sita na sidabe di haposon na di persikolan di na mga luluy karejo di mga luluy kasirokap ni tordina tunghoma na patuduso ni alituhan aka na masihol diaka anak tubu buru tubu aka na marsaripe na tarpatupahodoy ay dihodo perbueni bortian Lau sapala ditikyon gabe huingot tami adong do torop sopiga rues ni huriaon naong leleng di bagasan sahit narenge di bamai sian parhalado ni huriam mang pajaitan dohata karues ni huriami sotong diluaso nasida maddele molotong marsahit pamatangna pargugui maunang marsahit toddi dohot hapor siaon naunang madderse alay na tarpatu pahodo hamalumon ni sahiti pasada ma sude perhalado ruas ni huriam di sona li Tuhan masih amin-aminan saling memaafkan molotong adong nahurang lubi asa unang gabe hasurahan hapar haladun nami asa gabi tarpasu-pasu hami nang dingulu siganupari pasu-pasu akka ruas ni huriamon dia kangulu siapari leo nakapat samotan natama samargugu marisi tangan nasida nang makubasi ulaw di tonga-tonga ni huria dohot mangurupi akka napatut siurupan rahuti pasada padita situa asa masitu patangan asa bui rap martangiang diadopammo
Ali Jehovah di bata manami miduk do nang rues ni huria nami na di bagasan las ni roha ala niaka ulang tahun persaripeon dohot ulang tahun hatu tubuh ajar-ajari nasida mamilangi hari-hari ningguluna sa dapatan rohana bisuk pasu-pasu aka persaripeon nasida asa gabe hipas saur matua ali Tuhan tung tangihom ma ului matang yang nami upasahat kami di bagasan gowar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami laos di bagasan pengaromo tiomo mahami mangului pas merlas ini roha sedarion amin. Paradima piliata marit demaita. Ina
Jong Maidan. Tapasahat ma pilihan na tapapungu tu di bata martang yang maita. Aliri bata manami na di Benua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaom mo dito nga to nga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim asa lam hutad dahami gudang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Benua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaomu. Say saut malomo ni roham di Benua Tongaon, songon na di Benua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugi hutu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu cala diramoti Tuhan di Batamaho disodakon Tuhan di Batama buhina tuho cala asima rohana midaho didopakkon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaorohon madamena tutoddim. Amen. Jadi medok horas mahita dohot selamat hari Minggu. Horas mah